Helo bawb, a diolch fawr iawn i bawb nath gystadlu yng nghystadleuaeth coginio Gŵyl Haf 2021, sef cyflwyno tri neu bump pwdin bach ar blat wedi weini'n addas. Cafwyd amrywiaeth o bwdinau, o gacen gaws, meringues, bisgedi, cacennau, ffŵls, gato, tort, tarten a treiffl, A finne yn ysu i flasu bob un ohonynt, ond gorfod edmygu'r pwdinau o bell ar y sgrin. Llongyfarchiadau i chi gyd ar y campweithiau, ac yn enwedig i'r enillwyr. Cadwch yn ddiogel, a chadwch y goginio. Pob hwyl am y tro. Cystadleuaeth coginio, tri neu bump pwdin bach ar blat neu wedi arddangos yn addas. Llongyfarchiadau mawr i Elin Cullen, Clwb Gwawr y Gwendraeth, Rhanbarth Gaerfyrddin, ar ddod yn gynta'. Ac yn gydradd ail mae Rhian Jones, Cangen Bae Colwyn, Colwyn, a Pearl Kyle, Cangen Bro Ddewi, Rhanbarth Penfro. Llongyfarchiade. Helo, Elin Cullen dw i. Rwy'n byw ym mhentref Pontiets yn Sir Gaerfyrddin ac yn aelod o Glwb Gwawr y Gwendraeth. Mae'n bleser ac yn anrhydedd i ennill dau wobr yn y gystadleuaeth. Yym, cynta am y coginio a'r ail am crefft, oherwydd mae'r tro cynta fi wedi cystadlu mewn cystadleuaeth o'r, o'r fath hyn. Hoffen i ddiolch i'n nheulu am flasu y pwdins ac hefyd i pawb yn uh, Merched y Wawr a i chi gyd sy'n gwrando heddi. Mwynhewch eich diwrnod a hwyl fawr i chi gyd. Rhian Jones yw fy enw a dwi'n aelod o gangen Bae Colwyn. Dwi'n hoff iawn o goginio a chael y cyfle i wneud rhywbeth gwahanol ar adegau. Diolch yn fawr. Helo, Pearl Cale ydw i, o gangen Bro Ddewi yn Sir Benfro. Cymerais rhan yn y gystadleuaeth achos o'n i'n meddwl bydde fe'n tamed bach o sbort, wedd e'n dda i gefnogi'r ŵyl, a hefyd dwi'n hoffi tamed bach o her. Nawr, mewn blwyddyn arferol, bydden ni jyst wedi cael Eisteddfod fach flynyddol yn Nhyddewi, a bydden ni a sawl o'r aelodau wedi cymeryd rhan yn wahanol gystadlaethau. A grŵp bach o'n i'n cymeryd rhan yn y gystadleuaeth dawnsio gwerin, A ar y dydd bydde rhan fwya o'r aelodau 'na i fwynhau a cefnogi'r Eisteddfod. Nawr, o'n i wedi mwynhau wneud y pwdins, wedi enjoio wneud nhw, a yn enwedig treiffl jeli streipog mam. Mae rhaid fi weud bod fi wedi enjoio bwyta'r eitemau hefyd yn hwyrach. Hoffen weud diolch wrth Merched y Wawr am drefnu'r cystadleuaeth a'r ŵyl a rhoi chance i ni gystadlu. Diolch yn fawr i chi a cadwch yn saff.